Lihatlah aksi pria ini dalam menaklukkan sebuah bukit terjal menggunakan motocross-nya. Pada percobaan pertama, dia mengambil ancang-ancang bersiap dan gaspol, tetapi hanya motornya saja yang sampai di atas dirinya tidak. Percobaan kedua, dia melakukannya lagi, tetapi aksinya itu sama. Dia terjatuh berguling dari atas bukit itu, dia tidak menyerah, dan percobaan ketiga, dia mengambil medan yang tepat dan momen yang pas. Pada akhirnya, dia berhasil naik ke atas bukit itu dan disambut oleh temannya. Wah, salut sih. Kalau orang luar negeri, aksinya nggak main-main ya. Gimana kalian? Ada yang bisa juga nggak seperti orang ini?